Tua i houpih ding uh ahihleh Counsellor Chin Suan Ching, MA Clinical Psychology ahi a, amah toh kong kikup khawm ding uh ahihleh clinical case counselling ahihkeileh marriage couple counselling, tua pen ahihleh depression kingaihsiatna dia leh a chik diakte banah nupa kikal counselling ahi a, ei pau a gen a, phattuam petmah ding ahi chih lemgelna toh ngaikhe dingin ka hon chial thakthak ahi. Tun, heutunu nang, tomchik in clinical case counselling toh a dangte a kibatlouhna nong gen chian zual thei diam? Clinical case i chih chiangin a, bang a, lungsim lam, mental illness lam toh kisai deuh ahi a maw. Huaiziakin a, a paidan tangpi chu a kibang thou a, ahihziakin kha specific deuh in a, hiai mental illness i chi hiam a, a thuk zaw deuh a, mi'n lungsim lam chidamlouhna hon neih chiang a kha, amau deihtelna i chi hiam a, rational thinking i chih pen kha hong tawm ta maw. Huaiziak a kha clinical lam toh kisai hih chiang a medication panpihna bang leh a chang a poimoh in chin. Huaiziak a huai lam toh kisai a, ahihkeileh thuk zaw deuh a, a cause te hong thuk zaw deuh a va sui hong ngai maw. In, a session bang leh a sawt deuh leh hong ngai in, huaiziak a huai teng khong counselling dang toh a kibatlouhna maw. Ahi deuh di. Ora, kipahhuai a, chih leh hiai practice theihna dia chu, tua counselling MA zou chiatchiat khatpeuh in handle theih ahi a, ahihkeileh a specific deuh om kha zenzen hiam? Handle theihna dan chiang om in chin maw. Handle theih thou in, ahihziak a den a ka chih mah bang a, bang a, mental illness pen a theihsiam uh ngai di maw, counsellor lamte'n kha hichibang mental illness nei hih ziak a hichibang symptoms om ahi chihte kha hoihtak a a theihsiam uh ngai di. Huai a theihsiam kei ua leh kha successful lou thei maw. Awle. Mipite zak zual din. Kei leh certified counsellor, Counsel India, Bodhami leh Healthy Minds World a kipat a certification zou ka hihna, a thuk zaw deuh a term hong zang ding ka hi a. Hilele heutunu'n a chiang zaw ei pau a gen chiang zaw lai dia. Tuna question masa pen din, chi zenzen leng. Psychosis i chih toh neurosis i chih, mipite a zil loute a di bang a buai om petmah di ngaihna. Hiai kikal bang a, a kibatlouhna nong gen chiang thei diam, bangchidan a kizang ahia chih khong maw. Psychosis i chih chiangin a, en, bang a lungsim lam buai i chihte maw, a hai i chihte dan ahi sim mai a. A ziak ahihleh psychosis natna neite kha, mental illness neite'n kha, damlou ahih lam uh kitheilou maw amau kha. Damlou ahih lam uh kitheilou in chin, huaiziak a panpih ngai uh. In counselling, direct counselling piak bang leh hong hi theilou. A ziak kha amau reasoning, a rational thinking uh kha pai diklou ahih chiang a maw. Huaiziak a kha medication kha poimoh masa uh. Amau kha medication. Huai chiang a amau kha damlou ahih lam a kitheihlouh ziak tak ua kha ki-etsak bang utlou uh maw. Damlou ka hi kei chia pang tinten un chin. Huaiziak a kha amau deal bang leh haksa mahmah, enkaitute a di bang a leh haksa mahmah maw. Doctor kiang a i paipih chiang bang a leh, na lungsim buai a huaiziak a pai di ka hi chih theih mawk lou. In na vitamin na kitasam chih khong ahihkeileh amau taksa natna khong bang leh ana nei thou uh chiang a, na sung ana lua a maw, ahihkeileh na lu ana na a, doctor i va ki-ensak di chih khong a kha zol mai ngai maw. Huai chiang a damdawi nek bang leh lin di uh. In chin damlou ka hi kei chia pang tlat mai uh ahih chiang a. Huaiziak a kha huai bang leh chu bang a amau a damloute zir leh chu hi thou. Khenkhatte chu gen nop mahmah leh om maithei maw. In, huaiziak a kha enkoltute a kinga pet, kinga lian petmah maw. Huai dan ahi a, huai chia neurosis i chih chiangin kha, mental health illness hi thou maw. Ahih ziak a amau kha i damlou ahih lam kithei uh. Panpih ngai ahi uh chih kithei uh maw. In chin hiai example te kha, hiai depression i chihte khong, anxiety i chihte khong maw. Hiai panic attack i chihte vel, a tuamtuamte, hiaite lawite kha chu damlou ahih lam kithei un chin, ki en leh ki enkol ut uh maw, doctor a hoh leh poisa lou, damdawi nek leh hoih taktak a ne thei uh maw, hiai kha a difference hiai ahi. Aw le, kipak lua. Tua entute, tua i zak mah bang a, psychosis i chih ei pau chet a translation omlou ahi a. Hilele, huaite ahihleh, amau chu damlou, ki-etkol poimoh hilele, amau damlou ahih lam uh kitheilou, huai zoh ki-etkol ana nialte chihna ahi peuhmah din ka gingta. Nihna neurosis i chih, tua den a gen mah bangin, i damlou amau leh damlou ahih lam kiphawk uh, panpihna leh zong uh ahi a. Huaiziak a nu leh pate ahihkeileh i innkuan sungte khong i chih bang om khak leh, khenkhat khatte bangin ka poimoh kei, ka dam e a chi pawl leh na om ding ahi. Huaite kha psychosis ahi a. Hiaite leh a zot ding dan a hon gen chiang a kipahhuai a kisa a, heutunu tung kipahthu ka gen a. A chih leh, a ban a pai leng, anxiety kichi a kigen tam mahmah, anxiety leh depression bang chet a kibatlouhna i. Anxiety leh depression kha ki opposite chih dia, symptoms kha ki opposite chet ana hi a. Kilehbulh chet. Kilehbulh chih dia. Anxiety chih chiang a kha i kinoh thethu maw, kin thethu, lauhna toh kidim, sih di bang lau a lau maw. Huchia kha a symptoms tampi om a, anxiety nuai a leh bang a, a chi tuamtuam tampi om in chin maw. Leh depression ahih chiang a kha, bang a, kingaisia in, bangmah hih peih lou maw. Bangmah hih peih lou, bangmah leh ngaihtuah peih lou. In, bangchi gen dia, thadah hi top mai, lunglutna, kithalawpna leh bangmah omlou. Anxiety ahih chiang a chu, thil bang hiam khat ngaihtuah leng hih mengmeng ut maw, hih kinkin ut, ahihkeileh tampi zoh ut chih khong. Hichia om vengvung, phe vengvung chih di hia tomkim a gen a maw. Ahi a, huailou in a depression lam ahih chiang a chu hichia kingaisia in, chia bang a room a mahni chauh om in bangmah leh ngaihtuah peih lou chih khong. Hi deuh maw difference tangpi. A chih leh hiai kha a nih a neih khawm theih diam? Hi. Hiai kha a tangpi a kha a nih a kinei khawm in chin maw. Ahih ziak a kha, a khente, sorry, a khente kha anxiety level uh sang zaw chih bang om. A khente depression level uh sang zaw chih bang om maw. Huaiziak a kha kibang lou chih di hia. Ahih ziak a, a khente kha hiai anxiety symptom tuamtuam nei un chin, ning kitel chih khong, bang a, lu nana chih vel khong maw. Ahihkeileh om tengtung, thil bangmah concentrate theilou, lehkha sim chiang ua leh bangmah concentrate theilou, a memory power bang uh, bang a, loss pahpah uh maw, thil mangngilh baihlam sa uh, huchi khong a om un chin, a huchi kawmkawm a kha, bang a, bangmah lou kisakna nei uh maw, helplessness i chi hiam a, panpihtu bei kisakna, a hinna uh manpha kisak louhna om chih khong, ahihkeileh a kah thau suak phutphut chih khong, in a khente sih di ut tuntun maw. Kei si leng chu thil bangkim, bang a, thoveng mai di hi chih dan, chih ngaihdan nei khong om uh maw. Huai dan khong ahi. A chih leh hiai anxiety chih kha chi khat chauh hia, ahihkeileh depression leh a stage a om mah hia? Hi, huai kha anxiety kha chi tuamtuam tampi om in chin, ka hon gen ut a detail deuh in a maw. A ziak kha i theihsiam louh tampi om in chin, den a i pastor pan a, bang a dawimat a chih toh lungsim lam chidamlouhna kha a difference om ahi a chih bang a kha. Anxiety symptoms tampi kha dawimat kisak om ahi. Huaiziak a kha i mi tampi te'n theikhial pahpah uh maw. Anxiety attack khong a neih chiang ua kha i explain di dan omlou ahih chiang a, understanding omlou na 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 chu dawi mat ahi chia kha lungkham taka om maw. Damdawi inn a naihna chang theilou bang om maw. Huchi khong ahihna kha symptoms tuamtuam tampi a om a. Huaite kon gen suk ding a, anxiety kha, generalized anxiety disorders kichi in chin. Huai a kha bang a i lauthawngna pumdim gige chih dia. Thil a hong tung nailou bang i chia, a tung dan deuh a ngaihtuah in lauthawng mawk maw. Huchi khong a om in, bang, thil pilvang khengval chih dia. Lup di kuan chiang bang a inn ka kalh hia ka kalh kei hia chih khong a va thou thak zazen chih khong maw. Huchi khong a om tetut chih dia, relax theilou, tawldam theilou. Gim lungkham hi den mai maw. Huchite kha i generalized anxiety disorder kichi in chin. Huai ban ah panic disorder kichi, panic attack kichi, tulai in kha kithan mahmah ziakin kha mi tampite leh ki aware sim maw. Huaite kha symptoms kha hiai heart attack toh kibang sim ei ve symptoms. Huaiziak a kha mi tampite'n theikhial un chin heart attack nei dek ka hi di, heart problem nei ka hi di chia kha i bang a heart, mi doctor te khong maw. Huaite khong kiang khong a va pai sek uh maw. Huaiziak a test tuamtuam khong na hihsak chiang ua lah bangmah a diklouhna mulou. Huaite kha bang a hiai nak theilou maw. Nak, a nak uh tunglou chih di hia. A nak uh tunglou in chin, huai kha gim a gim uh. Huchi khong a om un, a lung uh am, hiai i chih mah bang a heart attack symptoms toh kibang sim ahih chiang a kha, i thil a ngaihtuah khong uleh i cha chiangkuang lou maw. Huai cha a chi bang uh ling tutut di chih khong. Huai chiang a a lungphu bang hat di duk dak dak cha kha kinawh mai di maw. Huchi khong a om in a khen chiang a i bang a a gawl ua tang om hileh kilawm. A gawl uh bing sa chih khong a om uh maw. A khente lah bang a i hiai a luak uh suak chih khong, a khente bang hiai a awm khong uh na ahih chiang a kha, i heart attack ahi mahmah di chia lah, a lauhna uh pung diak chih dia. Huchi khong a om thei in chin kha si di khong kisa uh maw, chia kha lau pen mah uh. Huchi khong a om khak theih ahi a. Hiaite kha panic disorder kichi in chin. Huai zoh chiang a kha hiai phobia kichi khat om nawn. Hiai phobia kha leh a chi tuamtuam om nawn in chin. Huai kha thil mun sang, a sang, innsawng sang khong a i paipih a leh innsawng sang khong lau mawk, ahihkeileh ganhing khenkhat lau mawk, thil mul himhim khong lau chih khong maw. Ahihkeileh bang a hiai social phobia kichi bang leh om hi ve aw, lam a lamdang. Glossophobia bang, fear of public speaking. Mi mai thugen lauhna maw. Huchi dan deuh kha lauhna tuamtuam om. Hiai lamdang ka sak mahmah chu social phobia i chihte, mi tampi laka om chiang ua leh om theilou maw. Inn kong a va pawt di himhim kha leh, i cha self, bang a amau chauh kingaihtuah hi mai, min bang hon chi mawk di aw, min hon bangchin hon gen di aw chih khong, cha zum hi top mai maw. Huchi khong bang leh i om in chin, huai dan kha phobia tuamtuam om a, huai ban a i obsessive compulsive disorder kichi khat, i OBC kichi om in chin. Huai pen kha i cha thil bang hiam khat i obsess uh chih dia, etsakna dia, i thil nin a tangpi a thil nin bang, i bang tolerate theilou maw. Thil bang hiam tun etsakna din, kei bang kha i OCD nei hita leng. Hiai nang glass a na khoihsa na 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 ken tui dawn nawn mawngmawng lou di chih khong. A khen chiang a sahbon sungkuante toh kizat kop ut lou maw. Midang in i cha i va khoih maimai, ki ma kiang a te i cha i va khoih maimai leh leh i cha na kiphiat diu maw. Ahihkeileh sahbon a kisil ma uh lungkim lou diu chih khong. Huchi khong a kha om mawk maw lungsim. Huaite bang leh kha i damlouhna khat ahi a. Huai zoh chiang in a somatoform disorder kichi khat om nawn in chin. Huaite kha bang a, a natna uh a taksa om taktak hilou. Ahihziak a amau lah a om taktak dan a ngaihtuah uh maw. Hiaite kha i bang chiang a gen dia, mi tampite'n kitheisiam lou in chin a kibawl ahi khong kichi maw. A ziak chu doctor a kietsak chiang ua lah a natna di mulou ahih chiang ua. Huai chiang a doctor shopping khong a kichi mai a maw. A ziak kha doctor khat kiensak phatuam lou, khat kiensak phatuam lou. a natna uh lah om si lah dam theilou maw. Etsakna dia pain disorder kichi bang kha, khenkhatte a pang un na mawk, na ek mawk, amau na sak ka sa uh, pain relief a piak chiang ua leh pha zoulou chih khong maw. Huchi khong a om in, a zoi luat chiang ua chu, bang a, phawk lou uh chih khong. Huchia chu om uh ahihziak a natna lah kimu lou chih khong. Huchi khong a om in chin, huaiziak a kha theihsiam haksa mahmah maw, explain di dan leh om tuan lou. A nasa te'n lah nasa mahmah uh. A kim a kiang a te'n lah doctor te'n a san in bangziak a na chih theih bup hilou maw. Huai dan khong om in chin, huchilou a kha hypochondriasis kichi in chin, hiai natna khat chi serious a nei di hi veng aw chih kigingta mawk. Cancer nei di hi veng aw chih khong kigingta ek mawk maw. Ahihkeileh, ka nak poi lua hi ve aw chih a kuai lou pi a kuai dan a mu mawk chih khong. Huchi dan deuh a kha, a hilou pi a hi dan a ngaihtuah ek mawk chih khong maw. Huchi dan deuh khong om in chin a tuamtuam, hiai convulsion kichi khat bang leh, bang a, hiai a taksa ua kha, a khut langkhat teng bang uh, bang a a zeng tang theilou khong a om mawk maw, partially a kha. In chin a hiu bang hi a lele, a hiai lam tengin khua phawk, hiai lam tengin phawk lou, ahihkeileh hiai lam, a khang lam tengin phawk in, a tung lam tengin phawk lou chih khong chia partial taka a tang theilou khenkhat huchi khong a om in, huchi dan te khong bang leh kha, anxiety symptom khat ana hi maw. Huai dan khong ahi a, huai zoh chia dissociative denin a leh pastor pan hon gen kha a. A mak a mak ahi a hiai bang leh dissociative disorder kichi in chin, dissociative amnesia kichi hiai, loss of memory maw. Bang a hiai, a hun paisa khenkhat, ahihkeileh a present khenkhat partially maw, a mangngilh om mawk. A kibawl bat tak bang di uh lah, a taktak a amau mangngilh hi ngal maw. Huchi dan khong bang leh om mawk in chin. Huaiziak a kha i chia, a mangngilh ut uh khenkhat kha thei mawngmawng lou di uh chih khong a maw. Om mawk. Etsakna dia, hiaite kha a dik chet a hiai, bang a traumatize deuh khong, incident maw. Lauhuai deuh chih khong, a tuah khak te uh kha. Lau lou mahmah uh ahih chiang a, huaite kha, bang a phawk nawn lou, thei ut nawn lou, ahihziak, a theih ut nawn louh ziak ua, a lauh luat ziak ua kha, huai pen kha, bangchi gen dia amau leh amau in hichia ana repress un chin. Mangngilh hi uh, mangngilh uh. Thil omdan a dot chiang ua kha theilou maw, gen theilou maw, huchi khong bang a leh om thei un chin, huai chiang a, a mak a mak nawn khat chu, bang a, hichia a omdan uh phawk lou un chin, zan bang a hichia thong un. Mun khat khong a va pai pai, va pai pai un hichia. Thakhat a khanglou guih uh maw. Khanglou guih un, amau a paina lam, a pai lam uh lah thei nawn lou. In a sungkuante'n mun mak deuhdeuh khong a va mu kha chih khong maw. Huchi khong bang leh, i theihsiam louh ziak a kha dawi napi chih bang leh, kigen tangpi sek ahi a. Dawi napi taktak leh zaw om kha inteh maw. Ahihziak a huai tengteng kha hi vek lou ahi chih kha i leh gen ut a. Huai chiang in a, multiple personality kichi bang leh, a lamdang mahmah hiai chu a case a tam kei a maw. Ei lak a leh kithei lua in leh ka thei kei a. Mi khat kha mi nih leh thum dan a om mawk. Sun chiang a omdan tuam. Midang hi, nitak chiang a midang hi. A identity bang leh khek top chih khong maw. Huchi dan bang leh thil om thei ahi a, mak a mak ahi. Huai dan ahi a, anxiety symptoms. Huai chia, depression stage tuamtuam om nawn in chin maw. Depression stage tuamtuam om in chin, mild stage om in chin, a zoh moderate stage om in chin, a zoh severe om in chin. Mild i chih chiang a chu a symptoms hiai depression toh kisai, a symptoms nu leh pa kim leh kiangte khong in leh hon notice khol nailou uh maw. Ahihziak a ei a kitheihna om, an duh lou chih bang a hong kipan thei, an ne theilou, ihmu theilou chih khong maw. Hiai, bang a normal, om nop, om nuam lou maimai dan a hong kilang din chin, bang a lawmte kiang khong a om nuam hon sa lou pan di, bang a inn a om khong a khen chiang a inn khong a i cha room khong a kikhum den chih khong maw. Huchi khong a om ding in nu leh pa te'n kha bang a notice lawmlawm lou di uh. Huchi ahih ziak a kha nidang a omdan sang a kha a omdan hong tuam ta maw huai. Huai hun pen kha nu leh pa te hiam ahihkeileh i kim i kiang te bang in a ana notice thei in a maw. Counselling khong a tonpih pah thei leng kha, hiai mun a kha bang a rational thinking uh kha kise nailou ahi chu. Theihsiamna nei lai uh maw. Tua na gen kha a mild pen ei ve maw. A mild pen, a mild i chih kha depression a dia a kipan tung te, a niam pen te chihna hi. Hong kipatna uh hiai ihmut hong gina lou di maw. Chih khong an nek hong gina lou di chih khong. A natna dang nei i neih chiang a leh chu huchi om thei mah hi, hilele huai pen rule out leng maw. Natna dang nei hia ahihkeileh a lungsim lam buaina nei hia chih pen kha rule out thei in a counselling bang a maw. Omdan chi tuam i notice ngeingei leh kha counsellor te kiang a kha paipih leng hiai hun a kha bawl dik theih ahi a baihlam a maw. Huai zoh chiang in a moderate stage a leh a bawl dik theih lai a, mild sang in a a noticeable deuh. Hiai hun a chu a tangpi a hon ki notice ta ve. A kuakua in leh hi kiphawk ta. In a kim a kiang te'n leh phawk thei ta maw. Hiai chu omdan dik nawnlou hi, nidang toh kibang nawnlou. A lawm ngaih mahmah te khong leng an ngai peih nawn khollou. A nek theih duh mahmah te khong leng duh nawn khollou. Lehkha sim chia leh sim mumal theilou maw, concentrate theilou chih khong. Huchi khong a hong om chiang a kha kim leh kiang te'n leh hon thei ta uh maw. Huai hun lai a leng kintak a kha counselling kiang a i paipih leh kha save theih lai maw. Hiai hun a leh kha suicidal thought om tai ve, suicidal thought, bang a mahni kining kitelna, mahni kining in hinman om salou in maw. Kei om kei leng khovel thoveng zaw di hi maw, ka nu leh pa te a dia leh burden maimai ka hi chih te kha thinking, huai ngaihtuahna te kha kipan ta in chin. Huaiziak a kha hiai hun bang a hoihtak a bang a thil omdan amau leh theihsiam sak a maw, den a counsellor te khat in a hon ngen mah bang a kha, nang kha damlouhna khat nei na hi hi'n maw, panpih ngai na hi chia, kim a kiang te'n hoihtak a theihsiam sak a, huai zoh chiang counsellor a tonpih leng maw. Huai kha effective mahmah di hi a. Huai ban ah severe stage om a. Hiai moderate stage a kha leng suicidal thinking i chih mahni kithah utna a om ngeingei leh chu huai pen kha emergency dan a ngaihtuah ding in medication poimoh maw. A ziak kha moderate stage a na hong om chiang a kha amau a hiai rational thinking pen kha duhthusam zou nawnlou ei ve. Duhthusam zou nawnlou in chin, huaiziak a kha bawl dik leh haksa. Counselling a i pai a leh leh, bang a a course, a session bang a tam deuh hong ngai ta di maw. In chin, kim leh kiang te leh hoih deuh a cooperate ngai di. In huchia kha pha chu pha thei, counselling a pha thei tham. Ahihziak a kha with the help of medication in chi hiam a, medication i hih a leh kha bang a rational thinking te hong kik baih chih di hia. In huai in hon panpih in chin, huai zoh chiang a kha huai toh kiton a counselling i hih leh kha effective pen maw. Huai hi'n chin, huai ban ah severe stage a hong tun chiang ua chu counselling a pat kha hong haksa ta di. A ziak kha amau a kha manpha kisakna tengteng bei ta. Hin utna leh nei nawnlou, panlak utna leh nei nawnlou maw. Counselling hoh leh ut nawnlou ei ve hiai stage a kha. In chin, huaiziak a kha hiai stage a a om ngeingei ua leh, hichibang a counselling leh ut nawnlou, bangmah kuamah toh leh kimu ut nawnlou, dam leh ut nawnlou maw, dam khiak leh amau a dia a phattuamna di khat leh thei nawnlou. Hichibang stage a om chia kha kintak a psychiatry tonpih di maw. Psychiatrist te hoihtak a etkol sak ding in medication kha khat khong hihsak ding in, huai zoh chiang a rational thinking uh i chi hiam a, thil a ngaihtuahna te uh a hong chiang kuang chiang a kha counselling a tonpih di maw. Hiai depression, anxiety te kha a damdawi hoih penpen kha counselling ei ve. Ahihziak a den a ka chih mah bang a severe case a a om uleh maw, anxiety den a symptoms tuamtuam i gen te maw, mak deuhdeuh te kha. Huaite bang leh kha medication a i paipih ngai maw. In chin, hiai panic attack i chihte loi, phobia i chihte loi bang leh counselling a pawng phat mawk lou. In chin, huaiziak a kha medication poimoh maw. Medication poimoh in chin, psychiatrist a tonpih dingin, medication hih kawmkawm a kha counseling paipih di. 50-50 chih di hinteh, medication leh a lungsim uh, a khuak lam uh chi ni, a ngaihtuahna lam uh, a khuak lam uh, hiai a chemical functioning te kha hon bawl dik ei chu. Dena hi damdawi dena heutupa Benson in a gen mah bang a kha, i khuak lam kha nasatak a hon sukha hi chiang a kha maw. Huaiziak a kha, huai lam te kha i bawl dik phot ngai. Huai lam i hon bawl dik chiang a kha amau rational thinking i chi hiam a ngaihtuahna chim tak kha hon nei thei thak nawn uh maw. Huai chiang a kha counseling hih ngai. Bang a, a symptoms te hong om nawn louhna dia maw. A dam taktak na dia kha counseling kha poimoh maw. Huai dan ahi a, huaiziakin kha hiai medication toh counseling kha a paikhawm kha i dam taktak na dia poimoh. Khat chauh leh hi thei tuan lou, a ziak kha damdawi i chih kha depend, bang a zong sat theih maw. I addictive hi kei leh uleh psychological dependency om thei ei chu. Lungsim a, hiai ka nek kei leh chu damlou di ka hi, ahihkeileh hiai ka nek kei leh chu nuamlou chih dan deuh maw, i lungsim in hon zou lou tel ei chiang a. Huaiziak a psychological dependence om thei in chin, huaiziak a damdawi chauh a kingak pen leh kha hoih bukim lou. Counseling poimoh petmah. Ahihziak a counseling chauh a i pai dek chiang a kha, hiai a chemical lam diklou te om chiang a kha hong haksa zel maw. Huaiziak a kha a nih a paikhawm ngai. Huai dan ahi a. Kon dawng kha hia. Chiang khop mai a. Tomkim tak a khatvei hong gen chiang thak leng. Hiai a clinical case i chihte chu depression dia leh a sang tawpte ana hi ta ua, dena tampi heutunu'n example hong gen a, lauthawngna nei den, ahihkeileh naksam dek chih khong, ahihkeileh dena kentei thei dia, a huaite dinmun khong i om chiang kha counseling poimoh gawp kihi ta hi chih kiphawk kawmin counselor te zot dan kha mipite'n thei leng uthuai sa a. Huai teng ban a, i depression, i kingaihsiatna a sang luat chiang kha damdawi, doctor te toh pangkhawm a, counselor te toh pangkhawm a kha kikep ngai ahihdan leh a hon gen chiang petmah ka sa, kipahhuai ka sa, tun paitou nawn dei program uh. Bangchik hun chet a hiai damdawi kitasam ua, ahihkeileh damdawi, dena leh chu nong gen a, a damdawi in bangtan hun la na sepna dia. Hiai damdawi nek dan kha theihsiam poimoh petmah nawn in chin maw. A ziak kha dena drug addiction i gen mah bang a abuse khak theih maw. In chin ahihkeileh bang a a phatuam lou di tan a khawl mawk khak theih maw. Huaiziak a kha damdawi nek kha a tangpi in doctor in kha a prescribe chiangin kha, kha khat a di kha gelh masa i ve. Kha khat a di gelh masa in chin hiai pen a effective leh effective lou. Hiai dose a a hoih tung zou hia, hiai sang a dose sang zaw poimoh hia, chih kha kha khat sung a hon en khe masa maw. Huaiziak a kha, khenkhat a severe lou lou te chu, kha khat a va ki etsak ua, kha khat hon nek chiang kha hong dam uh ei ve. Hong dam un chin, a huchih chiang a kha dam kisa un chin chia khawl mawk uh maw. Huai pen kha ana hoih lou. Ka chihna san chu, hiai lungsim lam damdawi pen kha paracetamol nek a nek theih mawk lou. A ziak chu, i lungsim toh kisai, i khuak functioning toh kisai, i ngaihtuahna toh kisai ahih chiang a kha, huai ban a, hichibang a mentally damlou a i om di pen kha zan khat thu a kipan hi mawk lou ei ve. Huai pen kha i theihsiam ngai maw. Zan khat thu a kipan hi mawk lou, khente bang chu huai a neu a pian ua kipan a, awl awl a hong kikhol tou ana hi maw. Huaiziak a kha a dam di uh kha leh awl awl a dam uh ngai. Huai hi'n chin huaiziak a kha hiai pen kha kinu a dam theih mawk lou maw. In chin huaiziak a kha a damdawi nek bang leh doctor in kha khat hon ne in a chih pen a, i tawp mawk leh kha huai pen kha hoih bukim, hoih zou lou maw. Huaiziak a kha a damna dia kha tu nidang in chu at least 6 months, kha 6 bek nek di kichi in chin. Hileh tulai a doctor ten kha kum 1 bek nek di chi maw. A diak a severe depression i hi a leh maw. In chin huaiziak a kha hiai damdawi nek chiang a kha pawng tawp lou di. Doctor advice dan kha hoihtak a et theih di huai et ngai ahi. Huai chiang a kha den a ka chih mah bang a tulai dah, a khenten chu hiai addictive thei kha, ahi lauhuai hi chia ne utlou pawl om. Huai pen tulai a chu i psychiatry medicine te leh kha bang a doctor ten hoihtak a a bawl uh ahih ziak a kha, bang a damdawi bawl ten chi ni, i lauthawng huai lou, addictive lou nidang toh te a maw. Ahih ziak a kha den a ka gen mah bang a psychological dependency om chu om thei maw. Huai ziak a kha pilvang tak a nek ngai. In doctor hon gen lou, doctor hon advice lou a kha pawng nek chu hoih lou maw. Huai ziak a kha, huai i nek sung na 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 kha i check up neih gige di, regular check up pai gige di. A ziak kha a dose i poimoh kha kikhing zel ei chu. Kha khat, kha nih, kha thum tan a dose kibang kine a zoh chiang a, i hong a hoih a leh kha a dose a niam zaw in khe thei uh. A khente hoih lam manoh lou ahih a leh a dose sansak ngai maw. Huai ziak a kha, i regular check up kha poi a poimoh. I dam taktak na dia maw. Huai hi'n chin. Huailou den a gen di ka chih. Hiai psychosis toh kisai a gen di ka chih kha, ka gen khak lou om, non dong thak nawn na di ka chih ziak a ka na gen, kon gen kim lou om in chin. Hiai medication toh kisai toh kizawi tawn thou a maw. Huai ziak in kon gen suk dia. Hiai psychosis i chih pen kha, i mihai kichi top mai in chin, a hai chu ahi peuhmah mai ua, a ziak chu damlouh lam uh leh theilou ahih chiang ua maw. Huai hi'n chin, huai pen kha a chi tuamtuam ana om nawn in chin, hiai pen kha, hun tampi a kha, i dawimat kaumat chia kithei khial kha nak in chin maw. Den a pastor pan hon gen chiang mahmah kipahhuai ka sa lua a. I schizophrenia kichi om in chin, huai schizophrenia kichi sung a leh kha, hiai i a tuamtuam om lai voi. Delusional kichi om in chin, huai chiang a disorganized thinking kichi om in chin, hallucination kichi om in chin. A dang leh tam om, tuni in i gen seng kei dia, leh tangpi teng kha, delusion lak a leh, delusion of persecution kichi om in chin. Huai omdan tak chu i min thah sawm a ngaihtuah maw, police te bang in delh delh uai kei leh, mi inn kim inn kiang a min thah sawm a ngak uh ahi chih bang maw. Huchi bang kha gingta mawk uh. In chin a kim a kiang a teng bang leh gingta sak zou phial uh chih khop a kha a gintakna uh lian maw. Huchi khong a om in huchi lou, delusion of grandeur kichi in chin. Mi thupi dan a kingaihtuah mawk. Kei khovel a i mi thupi pen ka hi chi maw. Kei thu thu a thil teng pai ahi chih khong. Huchi khong a kha, ahihkeileh sum hau, hau beng a sum tampi nei ahih dan khong. Gen gen mawk chih khong maw. Huchi lou a kha paranoia kichi om in chin. Mi muangmoh. Mi muangmoh ek mawk, kim a kiang a te kihou zek leh uh kei hon gen sia hi chih dan deuh a maw. I chia kha, bang a mi muangmoh, mi khenkhat te bang chu, a innkuan te mahmah bang leh kha, hiaite a fake ahi, a duplicate ahi, a chih peuh bang om sak maw. Huchi dan deuh khong a hong pau chiang ua kha, explanation di omlou ahih chiang a, i mi tampi ten kha hiai chu dawi in a control ahi chih dan a maw. Kingaihtuah kha sek in chin, hilele den a pastor pan hon gen chiang a, dawimat toh hichibang a omte kha kibang lou ahi. Dawimat ten kha pastor te thu mang uh ahi chih khong maw. A difference hon gen a chiang ka sa mahmah, kipahhuai ka sa. Huai chiang in a, i disorganized thinking, a kizom lou lou a, i thu gen maw, thil khat gen, thil dang khat gen zel chih khong, a huchi kei leh. Huailou, a common mahmah, hallucination kichi. Min houpih a za. Huai bang leh chi tuamtuam om lai maw. Khenkhat te kha mi khat chauh in houpih in. A khenkhat ten command pia uh, nang hichan a om ngai hi, hichi na hi chih khong a, command khong pe ziahziah uh maw. Accuse ziahziah chih khong. Ahihkeileh mi tampi kihou un chin, huai a kihouna pen uh aman va za chih khong maw. Huchiin a chi tuamtuam om in chin, explain di hak a haksa. Huaite kha i bang a i theihkhelh baih a baih lam dawimat toh maw. Ahihziak a hiai pen kha hoihtak a study bawl leng kha i bang a i counselor te bang in leh i bang a hiai lam a specific takin va zil kei leh uh leh counselor teng in chu hiai lam te leh a theihna uh om vek thou di, train ahihna uh leh maw. Huaiziak a amau bang leh va rule out sak theih maw. Ka sanggam, ka naute hichibang in a om a, bang lam pang ahi di maw. Chih khong a kha panpihna va nget theih ahi. Huai chiang in hiai i psychosis ten kha damdawi a nek det uh ngai si mai ve a dam sung uh maw. Huai kha khenkhat ten kingaisia un chin hiai a dam thei taktak leh hilou, i damdawi piakpiak sum heksak chih dan deuh ngaihdan khenkhat om in chin maw. Ahihziak a damdawi ne leh nelou kha kikhe mahmah in chin. Huaiziak a kha, bang a diabetes khong i neih chiang a leh damdawi kine den ei ve leh maw. Huai dan a kha ngaihtuah a, bang a damdawi tang khat nek a, normal tak a i om theih leh manpha hilou hiam, chih lampang a kha ngaihtuah a maw. Medication a kha, bang a, linlou a, hoihtak a kietkol uh poimoh ka sa. Hiai heutunu nong gente a tamzaw in i na thei khol kei di ua. Ahihkeileh khenkhat ten chu i na tuah, ei mahmah tuah khenkhat leh om kha maithei, ahihkeileh i inkuante, i lawm leh vualte thil tuah leh i na theih guk khong leh om maithei a. Ka gen nop ahihleh, i thil tuah bangbang, i haksatna bangbang a hon na panpihtu ding om ahi chih kha guarantee theih mahmah. I haksatnate ana study ua, amau a solution panpih ding dan leh ana zil ua hi chih kha, a chiang mahmah tua i ngaihkhiatna ua pat. Tua clinical case toh kisai, hiai tan i gen di ua, tua ban in marriage couple counselling, nupa kikal, nupa toh kisai, i sunzom dia question tamlou om a, a masapen a bangziak a nupa kituahlouhna piang nak a chih nong gensak thei diam? Nupa kal gen di hih chiangin kha sensitive mahmah mai a. Nupa kal buailou, ahihkeileh buaina tuaklou leh ki om khollou nupa kheuh peuhpeuh maw. Ki om khollou ahi a, a ziak di leng a tam mahmah a, gen seng di leh hi kei a. Huai chiangin a, gen leng leh tam ka gen zou kei dia, bang a, a tangpi te kha gen dah mai vet dia maw. I thei vek a chi ni. A kuakua in a i muh vek, i tot khak vek ahi a, huaiziakin hiai a tangpi, nupa kal tangpi buainate kha ka hon gen dah vet dia. Huchilou, poimoh na sak diak maw. I na ngaihtuah khak louh lah a cause lianpen ana hi maw. A root cause lianpen ana hi gige a ka theih kha, lauthawngna maw, lauhna i chi hiam a, insecurity chi maw. Lungmuanlouhna. Hi lungmuanlouhna, khamuanlouhna, mahni a khamuanlouhna, ahihkeileh chin zou kisaklouhna, hoih zou kisaklouhna chihte. Ahihkeileh midangte'n hon hichi kha di, hon huchi kha di uh, hon simmoh kha di uh, chih lauhna chi kha ei a om lian lua maw. A diakin a mou thak, mi khat hong mou thak chiang a kha, bang a va pawng lauh hi kei leh leh a lauthawng tampi om ve leh. Ka lutnate bangchi mi ahi di ua aw, ana welcome di ua aw, ka tekpinu a siam di aw maw. A hon na huat bawl di aw, ahihkeileh huai tengteng thakhat a va ngaihtuah vek hi kei leh leh omdan a kipan a kha, a hong piang thei om ve leh maw. Huchidan deuh kha om, huai kikamsa kha mou leh hong lut. I lutnate leh, ka mounu a siam di aw, a hoih di aw, a hon simmoh di aw, a hong kiliansak lou di aw, ahihkeileh a hon bawl hoih di aw chih vel khawng maw. Piangthak taktak ahi di aw chih vel khawng hichia. Lauthawngna ana kikamsa ki om ve kei ve. Huai hi'n chin, huaiziak a kha i hong omkhawm chiang a background kibanglouhna nana chu i ngaihdan hong kikalh ta maw. Hong kikalh ta in chin a huchih chiang a kha i lauthawngna a omsa pen kha hon kisukkhak chet chiang a kha i chia a spark bangchi gen dia, hong om ta maw. Ka lauthawng mah hichi ta ve chih khawng maw. Ahihkeileh bang a hiai pasalte a di mah bang a leh kha haksatna mahmah di khat kha, a zi a va gup luat di la, zigum hong suak di maw. A nu leh pa lamte a va gup luat di la, a zi'n kei non gum kei chih hong, huai kal bang a leng pasal tampi na mohpuakna uh kha zou zou lou maw. In chin, huai pen kha va pawngmohsak theih leh hilou maw. In huaiziak a kha, hichi kal neuhneuh a kha, innsung toh kisai a kha, bang a problem, buaina hong kipan neuhneuh, hong kipan neuhneuh in, a tunglai a chu bangtan hiam a doh zoh theihna chih di hia, theihsiam theihna kinei tou in, a hichi ahi ve, khachi ahi ve chi. Hilele a hong tam, a hong sawt sim chiang a kha, bang a, nupate kikal bang a leng, bang a kitheihsiam zoh nawnlouhna maw. Hong tung in, huai insecurity pen kha hong lian hiaihiai in, huai in kha, bangchi gen dia emotionally a leh hon khen hiaihiai maw. Huai kha a bang a root cause thupi mahmah pen. Lah in a phawk khol lou uh, lah ana om maw. Huai dan in ka mu. Ken leh dik pen din ka hisap mai a. Gam khat toh gam khat bang leh bang ziak a kibuai lou pi a. Army khong loh tampipi kipia ahihkeileh India mahmah bang leh i poimoh lou pi nuclear zatna di om chet lou pi khong leh kibuai pi ahi a, bang ziak hiam i chih leh i sunga lungmuang louhna pen lungmuansak sawm ziak ahi peuhmah. Tua hon gen toh relevant ka sa. I mou thak a va hoh ahihkeileh zi nei thak i sunga lungmuan louhna tampi ana omsate pen, bangchi hiam hut chiang a hong kisukhak chiang a, i na ngaihtuahsa pen dik mah e chia, self prophecy fulfilling dan deuh a om khak theih ahi a, hoih ka sa a, chih leh himhim in, a himhim in ginom louhna chih khong bang ziak a hong kipan deuh ahi di leh. Nu leh pa ginom louhna maw, nu leh pa kal a ginom louhna chih chu i midang va lunggulhsan chihte maw. Huaite kha i a kithang mahmah ka chi mai ding a. I gam i changkang dungzui in a i midangte changkang zawte omdan i copy ziak leh hi kha maithei maw. Huaiziak a ka na hisap dan in a, ahihkeileh kei chauh hisapna leh hilou in a, mi pil hiai lam suite maw. Huai lamte muhkhiak dan a kha i bang a hiai i kingaih lai a, bangchi gen dia hichia phur taka, kithalawp taka, bangchi gen dia i nupa kal a chemistry hoih tak om maw chi mai ni, ki-itna guizam chi ni, huchidan a om pen kha, i dena i gen insung buaina kituahlouhna nupate mahmah, insungte thutuam hitaleh a nupate mahmah ngaihdan kibatlouhna khong maw, bangbang hiam ten kha hichia hon tuam, hon tuam in chin. A huchih chiang a kha huai a i ki-itnate, i bang a, i nidang a i kingaih lai a theih a i kitheihsiamte kha, huai i buainate'n hon pumtuam ta maw. A hon pumtuam chiang a kha, itna kha hong kilang zou talou. Hong kilang zou talou in, i hehna thangpaihna, i dena i chih lauhna, insecurity te'n hon pumtuam ta maw. Huchi khong a i om chiang a kha i nupa kal kha ki enjoy thei nawnlou. Nuam i sak di bang a ki nuam kisa thei nawnlou maw. In, a huchih chiang a kha numeite chu i, chi leng numei tampi leh ahi thou na dia hilele, a tangpi in numeite'n a kithuak zou zaw deuh in ka thei a, a tangpi a tin maw. Pasalte kha thuak lah deuh eive, hichidan deuh emotional fear chi hiam a, emotional taka kha challenge a om chiang ua kha thuak haksa sa eive. Huai a kipan a kha, mi taimang utna, chi mai ni, kihepkhiat utna maw. Ahihkeileh, nidang a, a zi, a kingaih lai ua nuamsak a sa, fel a fel a sak pen kha, tua, i personal problem tuamtuamte ziak a, hihbuai a om in, a itna leh langsak zou nawnlou a om pen, kiang a om kha nuam hon sa nawn talou maw. In numei case a leh hi thou ding, numei khenkhat leh hi thou, pasalte kha, i amau lamet bang a om a sak louh chiang ua, a itna uh a latsak zoh louh chiang ua, i a hehnemtu di zong uh maw. In, midang khenkhat in hehnepna, kamsiamna, i bang a, i phatna khong a va piak chiang a, ana lungleng kha uh maw. Ana lungleng kha un pasalte leh huchi mah bawk a kha, i a kiang a, i a zi a it, nidang a a it mahmah himahlele tua kha excitement bangmah nei nawn talou. A huchih chiang a kha, i huai a kipan a kha, i nopsakna di hon zong uh maw. Excitement tuamtuam hon zong un chin. Huai a kha, i bang a tulai bang chu, i va kimuh sese ngailou. Phone tungtawn nuam lou tel ahih chiang a maw. Phone a a lem kimu un chin na mel hoih lua, na hoih lua, na ngaihhuai lua. I bang a chih khong, comment tuamtuam positive deuhdeuh khong kikhak chiang a kha lungsim a, ana kituhtuh, ana kituhtuh ahih chiang a, hiai a, i kiang a om nu hiam, i kiang a om pa hiam, i toh kinana lai maw. I theisiam lou taka i om lai a, huai a khat ten lungmuanhuai taka bangchi gen dia khamuanna thu khong hon gen ua, hon phat hiai a i kiang a om ten kha i chitlouhna ngen hon gen uh. Huai a a gal a om ten kha i hoihna ngen hon gen uh maw. A huchih chiang a chu i lungsim hon zou mahmah ve maw le. Huai hi'n chin huaiziak a kha nupa kal i bang a, a tup pipi nu zaw hi khol ken te maw. Ka zi ka ning midang ka va ngai di chia kisa leh khol lou maithei uh ve. Ahihkeileh ka pasal ka ning midang ka ngai di chia kisa hi khol lou maithei uh hilele. Huchidan deuh a, a hong om om chiang a kha theihlouh kal a kha sau pen a tung man uh maw. Huai dan khong hi deuh in ka thei. Oh. Tuailai te a di bang a la theih tuak ka sa, zi nei nailou kei dan deuh te a ding bang in le, i maban thil ahi a, ban a nupa te a ding bang a la theih tuak ahi a, kipahhuai ka sa, a chih leh, nupa kal a chu a ki-it a kiteng uh hi ven. A kituah louh chia chu kituah sawm teitei ding uh chih chu hisapna khat ka nei a. Hilele a kum a sim bang om khawm ta uh, kituak thei tuanlou, huai dinmun in a om chiangin a kikhen uh, a hoih mai diam, a kikhen ding mah uh diam. Nupa i hih nung chiang a kha i theih masak di khat kha, khenkhatte zaw ki-it taka kiteng leh om kha unte, khenkhatte ki-it khollou a kiteng leh om kha unte maw. Arranged marriage a kiteng leh om kha unte. Ahihziak a kitenna peuhpeuh kha, Pathian lemgel hi'n chin maw. Pathian, kitenna kha Pathian in a bawlkhiat hi'n chin. Huaiziak a mihing numei leh pasal a hong kiten chiang ua kha Pathian in pum khat na hi uh chi ve. Huai hi'n chin huaiziak a kha pum khat i hih nung chu bangchi in i kikhen thei mawk dia. Hilou maw maw. Kikhen sawm dek teitei leng chu kisat phel ngai di chu. Kisat phel i chih chiang a chu si leh nai banglou teng pawt di chihna maw. Liamna om di chihna hi ve. Huaiziak a kha tuna chu i mawl taka i ngaihtuahna chu nang leh kei kiteng hita leng nang mihing khat kei leh mihing khat huai a i kikhen leh bang taksa liamna bangmah om sam a va chih theih ei ve. Ahihziak a kha Pathian in pum khat na hi uh hon chi'n chin huai kha emotionally maw. Emotionally lungsim taka chih di hiam, bangchi gen dia, i spiritual taka i chi hiam a, i lungtang taka maw, pum khat kihi ta Pathian ngaihtuahna ah. Huai banah, Pathian ngaihtuahna chauh hilou. Ei leh nupa i hih chiang a kha, i bangchi gen dia, i connection om ei ve. Connection chih di hiai chia, i kizopna thupi tak om ta, emotionally ah maw, physically ah leh kizopna thupi tak om ta. In chin hiai nupa, i kipawlna bang leng, i huai in kha, i pum khat hihna nam kipei ve. A ziak kha, mihing kha, en i et vengveng leh nupa bang a ana kipawl khate kha, bangchik mah a kimangngilh theilou ve. Huai hi'n chin huaiziak a kha, hiai nupa kipawlna pen in kha sa pum khat hihna hon suaksak in chin. Huaiziak a kha, huai kia hilou a emotionally a leh bonded together maw, chak, kizopna hon kinei in chin. Huaiziak a nupa kia kituak lou i chihte leh a hong kikhen hial chiang ua nasa pen mah uh ve. Nasa mahmah uh ve. Huai hi'n chin huaiziak a kha, a hun lai takin chu, oh, ka pasal gilou toh ka kikhen ta, relief, bangtan hiam om kha maithei inte, hilele a khonung a lunglenna e maw, hazatna e, pasal bangin zi thak nei leh hazatna, lunglenna maw, a numei bangin midang nei leh a pasal in chih khong, ahihkeileh kum tawn a kha hiai mi nu pasal hi den di, hiai mi pa pasal hi den di maw, huai mi hon theih a leh hong hi den di, hiai mi nu tun pasal thak hon nei a, a pasal lui huai hilou maw, maw, hiai mi pa a zi huai a om ei ve chih khong maw, huchi khong hong hi, huaite thutuam hita leh emotionally a kha i bang a natna lian lou mahmah maw, huaiziak a kha kikhen kha a solution hilou ahi chi ut ka hi ken chu. Huaiziak a kikhen lou di. Okay. Kikhen lou mah pi bawl pen leng chih dan ahi. A chih leh a ban ah i pai dia, a zou dek kuan hi ta, marriage counselling toh kisai pen. Bang ziak a nupa kikhen hoihlou ahia? Dan a leh hon gen kha khin phial a. Hilele a gen nop thak a om beh leh hong gen beh zek lai leh. Hi physical, emotional pain om ban a kha, i ta leh nau bang a om diakdiak leh maw. I nasatak a affect kha hi chih kha, i ka gen ut a. A ziak kha, i a tangpi a kha, i ken, i mi innkuan khat ka theih khak bang, i a kem di hoih lua, ka pasal thulim lou hi chia ka paisan mai di, aman leh thuak lah mahmah hita ahih ziak chu him ahi ngei ding a. Paisan in, a tate kem di zaw hoih tak om maw. Ahih ziak a kha emotionally a kha huai a tate kha chidam lou ahi ve. Chidam lou un chin, bangchi tukin lehkha siam in a professional line a lohching le uleh kha, i amau a, i bang a thawmhauna tagah kisakna lungsim om veve maw. In chin, bang a amau leh innkuan hon bawl di uh hong hi maw. Innkuan a bawl chiang ua kha, huai tanpha leh affect kha, a tate uh tanpha leh affect kha lai. Huaiziak a kha, i nupa kikhen i chih kha, i bang a nep lak hetlouh dia na hi dan ahi. Huaiziak a kha, i bawl theih tan a kha bawl sawm di. Ka gen beh ut khat chu, i bang a na zi pen kha nang a hita. Na pasal pen kha nang a hita maw. Huaiziak a kha midang in a hon tuh sawm ngeingei a leh kha, i bang a numei tampi te'n a kihih sek kha bang a i chi a leh, i midang, i pasal bang midang toh kingai dan a i theih a leh kha, i pasal kha kihehsan, kihansan in chin chia, kitawng in chin chia, bangchi chi hiam a hoihlouhna teng kigen in chin, a va ngaihte uh bang va kihua in, bang a huchi khong a va ki om kha thei maw. Hilele, i hoihtak a i ngaihtuah thak a leh kha, i bangziak a ka pasal in midang, ahihkeileh bangziak ka zi in midang lunggulh zaw a kei sang a chih maw. Huai pen kha ngaihtuah thak leng a kha, i bang a, huchi ahi a leh, kei a, hiai ka pasal hiam ka zi hiam midang in hon tuh di pen kha kei a ahih chiang a ka protect ngai, ka ven ngai. Kei lam a ka koih, bang a, ka kepbit ngai ahi maw. Hiai pen kha, hiai a kisiat ngeingei leh kei kisia hi mai maw. Huaiziak a kha, hiai pen kha theihtawp suah a, huai a, i heh a, i tot a, i va kisualpih sang a kha, case khong i va kibulhkhum sang a kha, ei lam a bangchin ka zou thei dia chia pan nasatak a lak di. Huai kha vualzohna hi zaw, a solution hi zaw maw. Chidamna leh hi zaw. Huai dan ahi. Chih leh huai, bangchi hileh nupa kituak a chidam thei ding bangchi dan a pan lak a hoih dia leh step. Panlak di dan chu tampi om dia, i dena ka chih mah bangin a, pastor te, kuate, counselor te tampi gen di a om dia maw, point tampi gen di a om dia, huai teng leh a phatuam kha dia. Hilele i dena ka chih mah bang a, a root, bang a, a pi pen, a tongnung pen i khoih khak kei a leh kha, tom chichik dah in chin maw. Huaiziak a kha, a dangte kon gen kei dia, a theilou non sa kha dia a thei ka hi. A thei, gen lou di hilele a poimoh penpen kha hun i neih louh ziakin hiai pen chauh kon focus di aw. A masa penpen a, i kituahna dia i hihna di kha, dena ka gen mah bang a kha, ka zi hiam, ka pasal hiam kha, kei a hi'n chin, ka taksa pum hi'n chin. Tuna ka khut ki bang a kisat kha leng liam ta leh maw. A hiai khut, ninhuai chin ka sat tan in ka pai diam. Pai lou di kei chu. Huaiziak a kha, ka zi hiam ka pasal hiam a hoih kei a leh chu bangchin ka hoihsak thei dia chia panpih di maw. Panlak a la di in huaina dia kha i bang a a thuguk kisel guk khat hiai om hi ve aw. Huai a i panpihna dia kha mi tampi, zi tampi ten leh thumna toh bang toh thil bangkim tampi a pang thei uh maw. In chin huaite leh phatuam. Huai sang a phatuam zaw khat kha, i zi hiam i pasal hiam in a, i bang a ki hon it nawnlou, hon ngai nawnlou, midang hon lunggulhsan bang ahih tak a leh kha, i pan i lak di dan khat kha hiai om in chin, huai bang a i chih a leh kha, nidang a ana hon it sa maw ka pasal in, I was attracted to him before. Maw, itna i chih kha attraction a hong kipan ei ve. Attraction i chih chiang a kha, en i theih dan a kha attraction i chih chiang a ki-etlahna chih hia, mit hipna i chih hia maw. Hinchin huai i gen chiang a kha physical chauh, i taksa pum chauh kingaihtuah kha sek ei ve. Hilele huai pen chauh ana hi ta lou maw. Taksa etlahna kha chu om mah e maw. Hilele huai pen, huai sang a kha emotional i chih a lungsim lam a ki-etlahna chih di hiam a nuamsakna huai pen ei chu hon kan tuah penpen kha maw. Huaiziak a kha, hiai physical appearance chih di hiam, a polam a, i taksa polam ki-etlahna pen le poimoh mah e, a ziak chu i muh masak ahih chiang a. Pasal in numei et chiang a, etlahna nei in chin, e huai nu chu zi din kihel leh bang a chi di aw chi, a va hel taktak chiang ua, hoih lele, hiai ngaihhuai kei chi om thei ve le maw. Huai hinchin, huaiziak a kha, huai stage kha, stage i chi hiam a mun li om in chin, huai kha physical taksa lam attraction om in chin, attractive i chi hiam a, a zoh emotional lungsim lam a maw, a zoh intellectual, pilna lam a chih di hiam maw, huai zoh chia spiritual kha lam a, huai teng thum a kha bang a attraction om ei ve. Huai teng a kha, huai teng i fulfill ngeingei a leh chu, bang a, i pasal a di hiam, i zi hiam a ding a kha, nang kan omlou, kei kan omlou, hong hi ta maw. Huaiziak a kha, i pasal hiam, i zi hiam khahsuah di dinmun a i om ngeingei a leh kha, ei kha ki-et thak dingin, bangchin ka hip lut thak thei dia maw. Bangchin a ka relationship ka bawl thak thei dia chi dingin, huai a kha taksa lam a leng hoih deuh a, i kum dungzui a, tun kei bang kum 40 lam hi ta. In kum 20 lam dan in kisak sawm leng thil hi theilou ei chu maw le. Nik sing khong va teng sasal in a, va om sasal mawk leng kha ka pasal a dia attractive lou tuan khol hetlou di kei ve. Hilele ka kum toh kidungzui a maw. Ka kichei siam a maw. Bang a, hoih taka, siangthou taka, bang a nalh taka om theih thou veve ve. Huchi dan a ka om a leh kha ka pasal a dia mit hipna khat hong hi ding. Huchilou a intellectually a ka pasal lunglutna bang a maw, ka pasal in nuam a sak lam bang a. Ahihkeileh hichi lampang ka genpih chiangin ka pasal in nuam a sa maw, ahihkeileh ka zi'n nuam a sa maw. Huaite kha theihsiam dingin, huaite kha tam thei lam hih dingin. Huai chia emotionally a leng, ka pasal, bang a, hiai thute hichi dan a ka gen chiangin, ka phat chiangin maw, ka encourage chiangin a, a thanuam chih vel khong, bang a, a kipah lam bawlsak maw. Huchi khong a ka om chiang a kha, ka pasal in nuamsa hi chih lampang kha focus leng. Huai a kha awl a hong dik thei di maw. Huai chiang a kha, hiai midang va ngaih i chihte kha, bangchi gen dia, ki-itna chih di hia, hiai chemistry chih dan deuh khat. Midang a, a itna uh va piak khak chiang ua kha, lak kik haksa ei ve maw le, numei hi'n pasal hita leh. Lak kik haksa ei ve. Hilele huai pen kha bei, hong bei veve di, bangchik hiam chiang a hong bei veve di. Huai hinchin huaiziak a kha ana anxious luat lou a maw, ana lunggim, i lunggim chiang a kha i om di dan tak a ki om theilou ei ve. Huai hinchin huaiziak a kha huai a stage pen kha, bang a amah paipai a paisak dingin, huai a, bang a ei hoih takin a, a zi hiam a pasal pen hiam hoih takin ana om leng kha, hong kik hun om veve di hi chih kha, mi muan ngamna, bang a, thil tel sui mite'n ana sui khiat uh ahi a maw. Huaiziakin en leh, bang a, taksa lam hoih taka ki en kai, lungsim chidam taka ana om di chihna hi peuhmah ei ve. Hazatna hiam, hehna thangpaihna hiam a ana pum dim lou di maw. Ei leh ana ki en kai di, ana kihihdam dingin, huai chiang a khalam mahmah a leng, bang a, khalam taka Pathian toh kizopna hoih tak nei a, value hoih tak maintain a maw. Hoih taka, hat taka ana om ding. Huai pen in kha, ei kha hon suhat di ve. Khalam taka maw. Emotion hon suhat di, huai in kha chidamna, taksa lam taka leh chidamna hon pe thei maw. Huai hinchin, etsakna dingin, i pasal, huchia i om a, i pasal hiam, i zi hiam, i zohzoh tuan kei a leh chu, thu tuam ahi dia maw. I zoh kei a leh leh ei pen kha a sesa ki om lou di. Maw, ei pen kha kiding tang veve di. Huai hi'n chin ahihziak, huai dan ahi a, huchi dan a om nanana te chu bang a a kigawm kik lou kha vang mahmah di maw. Huai chia nupa kal a khenkhat a gilou himhim, mi vuavua, violently maw, zite hiam, vuavua satsat chihte khong omte bel omkhawm a lem tang kei leh, omkhawm lou phot leng poilou, i relationship maw, separation, not divorce. Hi, not divorce, separation, bang a counseling hoihtak pai kawm a maw, huchia kha ki-etkai tou dingin, huai pen kha lungsim bang a sawt a lak a leh, bang a, ai, hiai zaw sawt lou ta kikhen di chih lamte kha hih pahpah lou di maw. In chin, huai ban a hon ente lak a ka gen ut khat ahi a leh, hichi dan deuh i ta leh naute bang hong om kha thei maw, i tanau lainate, i it mahmahte bang hong om kha thei, a huchih hun chiang a kha bang a hiai kikhenna vai sat pahpahte kha maw, huaite kha hih kei in chance pe lai leng maw. Huai pen kha hoih mahmah din ka gingta. Hiai a chance piak chiang a hih di poimoh om ngei din ka gingta, huai leh nong gen vang lak diam. Hichia, a kikhen divorce i chih toh separation kibang chet lou ahi a, entute theih dia. Huai separation a om hun lai a bang khong step ahi uh a poimoh a. Hiai hun sung a kha a numei hi'n a pasal hita leh, counseling pai thei le uh maw. Counseling kha a pai teitei ding un, huai chiang in a kim leh kiang support leh poimoh petmah. Kim leh kiang te'n kha, nu leh pa te'n kha, a dik chet a kha, i tate ki it lou te lai chiang etsak ding in numei lam bang hon gen ta leng maw. Numei bang kha, a nu leh pa te'n duat tak a na kep uh, a pasal in deihdan tawk a ana vua chih bang chu nak hehhuai lou te lai ve maw, nak thangpaihhuai lou te lai ve. Ahihziak a kha, huai kiheh lou tel in chin hiai pa mawngmawng toh kiteng nawn himhim, ko si ut na hih kei leh pai nawn ken chih dan deuh maw. Kikhen di hi mai chih kha baihlam mahmah di ve, nu leh pa te adia kha mohsak huai lou, ei hi leng leh amau dinmun a kichi lou tel di. Ahihziak a, a bigger point of view et chiang a kha, hiai marriage pen kha safe ngai hi chih pen maw, priority a koih a, i nau pen kha hoihtak a lungsim chidam tak a hoihtak a kep a maw. Bang a, counseling poimoh ngai a leh counseling ding. In huai chiang a kha, nu leh pate i kim i kiang te'n chu a hon it luat ziak ua kha, hon khen sawm di uh eive. Huai kha theihsiam ngai. A ziak kha thuak dia hon phal lou ahih chiang ua maw. Huai hi'n chin, huai ziak a kha counselor te kiang a hoihtak a pai di. Counselor te'n kha hoihtak a i nupa om di dan i chih hiam a, ana hihkhelh uleh om kha maithei maw. Bang a panlak di dan chihte kha nounel tak a na suipih ding un. Huai chia amah mah leng, a pasal hi'n a numei hita leh emotionally, bang a, ana liam khin hita uh maw. Physically, emotionally, ana liam uh hita, huai pen kha etkai di, damsak phot di maw. Huai a hong dam ta uh maw, muanhuai ta uh maw chih chiang a kha, kigawm khawm theih nawn maw. Huai dan. Ken leh, laibu, bu 30 val, relationship ahihkeileh marriage ka na sim kha. Hiai separation hun a kha masapen a ka na sim khakte lak a khat chu ahihleh, i pasal pen, i zi pen va buaipih nailou, ei pen kha counselor kiang a va pai phot ding chih dan ahi a. Ei pen kha dam phot di, ei bangtan hiam a i dam zoh chiang a i pasal pen, i zi pen kha counselor te kiang a va tonpih a, ei nupa counseling va hih khawm ding chih dan ahi a. Hiai omlou a va kikhen top, kal khat kal nih khawng kikhen chi zizen leng a divorce pen hi zou lou a maw. Huchia om in bangmah la hih tuanlou, counselor te la naih tuanlou na om ua, na hon kigawm khawm chiang ua kha sawt daih tuanlou ahi a. Huaiziak a counselor te kha poimoh ahi chih kha i kizasak nuam thak a, i heutunu'n amah a thuktawpna dingin a, koi a practice ahia, bang va zot theih mah hia chihte hong taklang leh. Kei ka hih leh counselling course ka na zou a, counselling ka lunglutna lam ahihmanin a, bang a hon poimoh, liaite ka na attend A, himahleh ka profession taktak tulai taka ka buaipih ahi a leh, school ka etkai ziakin a, full time in ka pe thei kei a maw. Huaiziakin a, school kai tawp dak 3 nung chiangin a, ka office ah counselling ka hih zel a, huchibang lunglutna nei na om ua leh, a hun kha appointment bawl masak a, huchia hih theih zel ahi. Amah Mualkawi a BSF gate kiang a va zot theih gige ding ahi, address leh kong gen dia. Fee khong na la kha hia? Fee ahihleh, chih mah bangin a professional taka counselling ka hih man louh ziakin a, fee structure hoihtak ka bawl kei a maw. Hilele, bang a min a kipahna zahzah uh a hon piakte uh chu ka accept thou a. A hon pe theiloute leh phut luih tuanlou maw. Tua session i zou ta ua, kipahhuai sa, biktakin i biak Pa Pathian toh kipahthu ka gen a. Kei ka hih leh Lammuansang Tawmving, founder and CEO Bukim Growth, Bukim Growth kichi khat ka na bawl a, huai sungin counselling, career counselling leh relationship counselling ka na practice a, Public Ground kiang a office ka nei a, chiklai peuh a lunglutna neite'n nong zuan thei gige ding ua, ken ahihleh 250 kipat a 500 kikal, session khat a fee ka la a, client te, a hon zuantute a hauhsak ua leh tam la chih dan ka hi a, huchi kei leh 250 khong ka la tangpi a. Ken ka hih leh MA Psychology ka zou kei a, himahleh certification course 90,000 lakh 1 kikal vel ka seng a, Council India te a kha 8 lak ka zou a, huai zoh Healthy Minds World leh Bodhami te chih khong toh ka kipartner ua, ka heutute toh ka sem khawm ua. Tulel in mipite a di na hon cooperate uh ka poimoh ni pen tak ahi a. A ziak ahihleh den a kigen career counselling a dia, i tate'n, i naute'n a tup leh ngimte uh kichian tak a mu ua, a tup leh ngimte uh amau a dia kituak ahi a, huai dungzui a tup leh ngim a hon siam thak ua, a hon lohching theihna dia kha psychometric career test kit kha poimoh petmah, hiai test a kha ching a a ki en a, amau mizia, a lungsim khuak uh koi pen zang pen a, ahihkeileh tu chet a bangbang a siamna uh, bang a siam beh ding uh, a tup leh ngimte uh a zohna dia, ahihkeileh a lina, bang a lunglutna uh, ahihkeileh ngana bang a siam lam uh, hiai teng nga kitest a, career counselling 19 tak recommendation a kipia, kam toh kisai job ahihleh 100 val toh ana kirecommend dia. Hiai kha tulel in a kisai lel a, license 1000 ka lei a leh 250 piak theih ding chih dan ahi a. Ka partner Bodhami te ahi ua, amau kha India dia psychometric career test bawl tam penpen ahih ban ua, gam sagih, country sagih in ka practice ua, cities 200 val in Delhi khong, Bangalore khong in leh ka hih ua, na hon muang thei ding ua. Hiai kha school te toh pangkhawm a, license 1000 lei khawm a, naupangte awlmohna ziak a 1000 license ka lei leh 250 hi thei ding chih dan ahihmanin, a nu leh pate leng na hon cooperate uh, nong kithuahpihna uh ka hon ngen a, a ziak kha hiai license pen, hiai test pen kha, nou mimal tak a Bodhami a kibawl leu chin 1500 lut ding ahi a, 1500 chauh hilou a, khatvei career counselling toh 3500 lut ding ahi a. Himahleh school te toh na hih ua leh 250 ban a free group counselling session pe ding ka hi a. Office a hong zuante pen bel ahihleh 800, 1000 chih kal khong a seng ua, a test na toh, a counselling na toh, huai zah tak seng ua hi a. Huaiziak a hehpih tak a school, i tate, i naute'n career test toh kisai a hon gen leh, ana kithuahpih dingin ka hon chial a, ka hon ngen thakthak ahi. Ka kipak e.